Therak nang nangtum. Ingthirvet arloso ma sala nangtum. Nang penan chelonglelo ma. Nang penan chelonglelo ma sala. Nangtum ma ha. Sala. Aphu kali. Sala. Pirthe ta hedi don marlitum. Koson koson ajat lo ne di, inut kalite inut, ningkanvang ta inut ma inut ke viral ver di. Non abangke ahok lo ne nahok lo ne thang chinidunde. Seta Mukrang Bey ke-et apai viral lelo. Koson lo ne ahok ne nahok lo ne chinine dale. Sitame la-an abang neli pudamji alam ave, seta hala ketheng abangsi jinso dun meme. La-an ketheng nangne ma pu ne matha abangke. Monit akai along ke ahok komantu koson ne kesung kephui chinine lapen koson ne komantu kopi koson tong kelet kephet kedo pu ne thang ke chinine lahai ke. Aning kehang ke kalilo mene. Seta kopi koson pen ne alangli ta pholok lo to. Ahokpet alam abangke klardak pen chini pamelo ma laho. Labangso alamthe laso arloso aphan ketheng re he. Chini lor pen tong ketheng re lama mate aning andas pen kamatha pen mane akoi pen tong ketheng re lama. Oho, ahut pen ke kijui dam punon, hithi kedam punon, ajat punon. Ahut pen room cheleader chet ke doji, majok non hedi doji. Room cheleader chet ahut pen doji, jirpo jirpi along kijuidun ahut pen doji. Seta lalo vangder chetlo pu amat ketheng ret kechok ret ke aron ave. Kechokche aphan kabisar nangji aron do. Sitame aphrangsi kabisar nangji alamthe lale, alamthe pensi arju pater tok nangji lang pulo. Lapen ketheng abang jinso meme, sisa pen ta theng, thengphlak pen ta ketheng, aphu ta thenglo, abang bethe thenglo, kebong roptor roptor an ketheng. Chelong chainong kali mati ili monit ke la-an ketheng nangne, so-arlo aphan ke la-an theng nangne. Hala ketheng abang ta arloso monit. Ako hala video kebonai atum abang ta chokche vit khangjang, kopi pusi video selam pen thang matha thepin pen le media along lo phlot nangpo. Phone ke angnotin ta ot, phone ke maduk ta do. Phone lo puling le video selam pen media along lo re nangji pupe. Lahai ahormu ke asapso respect abang do nangji, monit aphan kamatha do nangji, monit aphan kangjinso ta do nangji, lahai ta matha nangji la. Aphrangsi latum ajo vangder-olo pusi nanglitum pulo, lason lason pulo. Sitame aphrang hala api apo aphan khobor pi nangji lang, birta pale nangji lang, lason nangsomar, nangsopi lapuson lapen si choklem, lason vangder ret, lason pu apatai patai pulote nangtum bisar me, lapen apatai ong kali lang, la nongve sinan mati. Seta akeheno akam nangkeklem ne mate keklemkle le ne thang approve ta avelang non mat ke. Ne matha ateng te thang approve ta avelang. Ma dolo mene te klangkledet mati, kedo kave abang klangkle, Mukrang Bey ke-et ta pulo, netum juiponlo, vangder chet, lasonsi pulo. Ta halatum ta banghini kedam. Banghini kedam halatum ta banghini, latum banghini kijui dam pulote akeheno akam le choklem dam ke kaliji bo. Ma koson. Jirpo jirpi mate lahai ke do-o monit atum ke setame juilo damlo puling le keheno akam angnotin le chomatha-et kali, angnotin aning angthin le keheno-et kematha ke kali. Lasi matha nang hala kethengvek abangphu, abangpi. Aning ta kereng me, sisa pen thengdet, kaibong pen thengdet, la sporting ake-ik aphan le ketheng ajur nailo. Nangli somar aphan lason chetheng hai ma nangli. Haihe dei. Lasi pholoklo pu ma doidun het keheno. Asapso matha chening lang. Hala api apo aphan aphrang pachini-et, jat-et si bisar nangji, jat alam seta. Lapen la phone along video keselam atum ta dei la phone lo pu ma hedi. Suri krepho krethrok ba suri ingkoi thomkep phone otlok le ne bhari hero lo, ne inut amonit lo pu chemathari. Phone pen ta bhari problem the-o, phone pen ta nangchingnang ilok the. Non lason son laso video pa viral det de. Adai ave thang, adai ave pulote mo nanglitum si laso a-case ke mo nanglitum si chedeng nangkok ke. Mo by chance la-an ketheng, la-an kepatherak, media along kelo. Laso ketherak pen ajok mo chepathilot pulote adai ke nanglitum la video keselam abangphu pen la ketheng abangpi. Latum si adai ke doji lake. Kedamtang ta nanglitum theklonglo mati di. Ko-an ningkan lo 2019 ne 20 ningkan ne laso video ke viral alamthe pen inut arloso apran damtanglo. Apran kedam ta dolo. Hata ne thekdun longlo, Facebook along si thekdun longlo, kithi ta la Facebook along video ba viral ajoine si kechetherak jok pachepathilotlo. Non laso oso ta arta kedo ke kalilang, 16 ba 17 years lason along si dolang. Laso video alanglitum face, real face paklang dak pen bin pakut pakat thangvepin pen media along lophlot. Lake heno nanglitum chokche, labang ke nanglitum chokche diya chehang nangji api apo aphan. Lapen lason api apo aphan birta tepin api apo adung nanglele pin pen nanglitum kechok ketheng re lata chokche. Kabisarji pulote api apo do nangji, hala kachoklem abangphu aphan ta hangdet thek nangji. Kadokave pupu keklem kechok kechokche amonit aphan te di pangrum pet si hedi. Patot prong si bisar nangji. Lapen ketheng kechok lok le monit aphan ke kabisar ke pakeng kali, lamthe pensi bisar nangji. Ketheng kechok pen mo nang jongsi aphu son thengdak aphu arlo jongsi aviro lok pulote lake ko-an ne kesung ko-an ne. By chance aphu along jongsi atar lok alongsi aviro lok pulote laso amonit ke rengre pangchamdetji, rengreng pangchamdetji aphu en dai. Lasi matha nangji ketheng ta kebong pen theng nangne, nangri pen arde paphrat paphut theng la-an cholo. So arlo aphan ako la-an oinai la-an theng nangji pe. Isap si lam kedamtang Mirdalin Teronpi aphan komatne akecheng ejai ba ardap dam, ardap dam phret abang hai ma, do ma, ave di. Ave di, hai ma nangtum haihe. Halaso ateng, laphan ketheng ateng, but laphan ke la-an so sisi ketheng nangji, rat athengno lengta, ape ari chehek lir, meme henono alam ningje pon, kesarbura polot hajat halahai keningje pon alam klang-et anta, halaphan ke matne kunu inut bak asarpimar si akecheng ardep dam phret do ma, ave di, haihe nangtum. Lasi unrop polling le monit aphan bersi nangne, dongsit nangne. La matha pameno. La komat ma ketheng aret abangpi hedi. Lake mo nangli se chelang vek nangji lake, ahok lo se chelang dam nangji lake. Kopi kechokche si la-an ketheng aret lo. Chokche dolo monit atum. Chokche do si tame la-an ketheng elit ong. Asapso kanghon kangjinso ta do nangji. Monit akai along ke mo nangli sumar dong lason kepho pone. Pine thang kechini ekai along si keding lang. Si matha pame nangji, thenglonglo pu ma thengret kali, chok nangpo ma chokret keheno. Thanlo. Chok aling, theng aling ta nangchechak lunpo, kechokche ahut lo apot pura, thengret, chokret nangne monit aphan ke. Kabisar pu ta isi alimit do, isi a-angdeng do. Kosonsi kabisar ding ma monit aphan ke, nangthan nangji lang ma nangphan. An kaprek aphan pila ketheng rem monit aphan nangthan nangji lang ma. Kosonsi kabisar nangji ma pulote, kechokche abangphu aphan nepchek non, api apo aphan hang-ot, lapen komat aphansi la kachingki ma, komat pensi nangkehondek ma, halaso monit aphan hangdet non, pachetong prum non, nat nat apurial, nat nat apurial pachetong prum non, laso ahut bisar non. Lasonsi kabisar pu ketheng kechok rele kabisar rele. Monit aphan pakeng ketheng kechok pen ke ketiaba ta keng un-e. Nanglamsam nanglangdok ta do nangji. Lasi kabisar pu ketheng kechok re ke gunda si pupo. Kabisar ka kepare ke kalilo lake kethan pare kalilo gundami pupo. Son ke di, lasi chere non. Monit aphan thenglonglo polling le thengret nangji ta kali. Apoint lo pura ketheng nangji ahut kesung kepho ahut lo pura doidun het nangji kali. Kerapdun ta do nangji. Lasi matha pame non. Hala viral pen ne lahai abang ne pupe la kethengret abang si chokche. La-an ketheng nangne, nangli sopi aphan ta la-an nangthengpi pote, nangli seta nangning aduk doji, mane kemane seta api apo seta ning duk di. La-an ketheng onglo. Sisa pen ta thengset. Sisa ta kopi asisa ne bong, sisa lo ne, ne kopi lo ne chini ne hang dak an. La-an ajakong chepherang pen ketheng e. Mobile charge lake iklun lan ikthur thai la-an an ketheng e di aphu abang bithe an ketheng e di. Nangjan ari mo la-an ketheng e. Thut. Monit aron yang thin la ne. Thu. Thengret ta hai ne ningkang dong re la-an ketheng e. Nangli somar aphan le la-an chetheng pute nangpingnan nangtheng lam ibu la ne. Matha pameno lason monit aphan kabisar di pute api apo hang-on, apurial pachetong-o, an le bisar non, an le theng-o, chok-o, theng seta kaibong pen thengri nangri pen arde paphra daphrut lahenlo. Nangthanlo. Matha pameno nangphu arlo hidong thama, mate pisi thama la matha pameno sisa pen theng nangne, ingchin kaibong pen theng nangne, nangri pen theng paphra daphrut lake aron do. Achu kevung, ekdom kaibong rok rop ketheng, banghini aphan ta hala ina aphan kethengthe. Theng mane thenglo laphan ta, la-an henlo ketheng nangji si, abisi theng nangne. Halaphan thenglo laphan ketheng teng, la-an henlo ketheng nangji si, la choi-ik aphan abisi lo nangtum metheng. Lake mo nangtum si chelang nangji, mo pine by chance thilot ketherak pen kok tha chipidet ma pine ne klemdet pulote mo nangli si adai do-i lake. Rat atum mo, la, rat atum ingsaipo mo nangliphan si.